Аслӑ вӑрҫӑ тӑван ҫӗре кисретнӗ вӑхӑтри пӗлтерӗшлӗ ҫапӑҫусене, паттӑр салтаксене, ҫар техникине тимӗр укҫа ҫинче сӑнарланӑ. Наци библиотекинче Раҫҫей банкӗн куравӗ ӗҫлет. Ку вӑл пӗлтӗр Ҫӗнтерӗве тултарнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ виртуаллӑ проектӑн малалли пайӗ. Унта 19 ӗҫпе паллашма пулать. Пирвайхи тенкӗсене Ҫӗнтерӗвӗн 20 ҫулне халалласа 1965-мӗш ҫулта 60 миллион тиражпа ҫапса кӑларнӑ. Унтанпа ҫав хӑрушӑ саманапа ҫыхӑннӑ 150 ытла тимӗр укҫа тухнӑ. Ҫавраҫул тӗлне хатӗрленисенчен пуҫласа коллекцисенче упранакан сайра экземплярсем таранах. Ҫак тимӗр укҫара Берлинта хӑпартнӑ асӑну вырӑнне сӑнланӑ. Ӑна Германи тӗп хулине ҫитнӗ, анчах Ҫӗнтерӗве кӗтсе илеймен 75 пин совет салтакне халалланӑ. Пирӗн ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи историне кӑтартса паракан выставка пирки питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ку тӗлӗнмелле выставка. Вӑл искусство произведенийӗ те ҫак кашни монетийӗ искусство произведенийӗ. Ку выставка кашни монета ҫумне аннотацисем ҫырса кӑтартнӑ. Кунта художник ӗҫне те курма май пулать. Истори вӑхӑтӗнчи пулӑмне те кӑтартса параҫҫӗ ҫак выставкӑри экспонатсем. Герой ятне илнӗ хуласен шӑпипе паллаштарнӑ тенкӗсем те пур. Ленинграда халалланӑ тимӗр укҫасем куравӑн ытларах пайне йышӑнаҫҫӗ. Ҫак хулана блокадӑна илнине те, ҫав вӑхӑтӑн историне ҫырӑнса юлнӑ полуторка машинӑна та кӑтартса панӑ. Фронтри салтаксен сӑнарӗсене те асӑнмалӑх укҫа ҫинче ҫапса кӑларнӑ. Ҫӗнтерӳ историйӗсем экспозиципе интернетра та паллашма пулать. Анчах библиотекӑра экскурсовод каласа панине итлесе куравпа тӗплӗнрех паллашни самай кӑсӑклӑрах. Ҫавӑнпах Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекенсем те пысӑк йышпах килнӗ. Паян эпир ҫакӑнта самай укҫа-тенкӗ куртӑмӑр. Кашни тӗрлӗрен, кӑсӑклӑ, кашни хӑйӗн евӗрлӗ интереслӗ. Хамӑр хушӑра калаҫсассӑн та кашнинчен ыйтса пӗлтӗм те вӗсене те питӗ килӗшрӗ терӗҫ. Ытларах ӗнтӗ партизан движенисене асӑннӑ самантсем, блокада пирки тата Аслӑ ҫар вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ пӑшалсем пирки, танк Т-34 пирки ытларах пӗлтӗмӗр. Тата ӗнтӗ Михаил Дубинин пирки. Сӑмах май, колледжра вӗренекенсен хӑйсен те тимӗр укҫасен пуххи пур. Коллекципе хӑйсем йӗркеленӗ куравра паллаштараҫҫӗ вӗсем. Наци библиотекинчи экспозици вара раштав уйӑхӗн 23-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.